तो pinidak korkanthi constituency alo dak samelang so hamaralo dagale tum board committee akimi kangpu mon pedolo la non upcoming 2024 parliamentary election of harman asa binonget ge tuma sar jaiga thar aphansi tum phaji polo seta me alangli kedam asai topik ben masi alangli bang bangun delo so alar bangen li bang lola da Lasi pini dak board committee akimi kangpu hud dak BJP lepan Kongres kado ben bang sirkep ni bang sirkep bang pu atum la dagale tum nang nang cilang dolo nang cipam phang dolo lapen ke non dak samenang so bahar ke lang damelo pulo nang dai ke damtang nikan ini thom aprang lang damelo pulo non bang ke PHLC phai senai bat side lo lasi dak ke kom nai 70% 80% mun ke PHLC side lo non ke lapulo lapen non pini dak ke tong ge itum awareness program isige patu punji cherok tok athe non lai tum la vote ke jok nai lapen ke la ke claim ke dam nai symbol alam lang lahai lam ke chetan chepari phansi ni tum pini dak ching room lo lahai lo tang la symbol puthak nang lihin ben thini pakla ben symbol alam ang la pulo ho je ningkan proxy ni tum torchlight da symbol se ando 2019 ben ke dam tang MP election MLA election ben MEC election da itum torchlight da symbol side lo lasi torchlight da symbol ke na bange tum ke kapat hang de itum ke kapachini mane gyan alam lok se thano constitution alam lok se thano ben la so alam ke than pen jok si kapat hang a symbol torchlight a symbol enlo lapen karbing long ra tum pini chini lo chini ata tenglo pini ke constitution na prak lasi pini PHLC long nang bardo no muni rato lasi la bangso symbol rada phan ka pathe ang thek long pen BJP atom bang dak polisi nang claim no si dak angkura phelong ave gono suraksha party GSP po phan atum hang dam si konane Bernard Sangma phan atum MP ticket atum pathur dal lapen torchlight a symbol halatum nang thi jok lo Lasini tu mengen thang ning ko ai thai dawe la so torchlight da symbol atum ponet ke la so torchlight da symbol ni tu mengen ponet ning kan proxy PHLC dong ke antang symbol mati la ke takit torchlight ke ban thulo la ke abitari takit thulo torchlight da mamor ke cholo la se paponang BJP atum athak se GSP pojot ke la loge BJP side ke la GSP ke la se torchlight ki thu nang la tum na chen thu da bang tung thang la we setan non bang ke PHLC tu makemang ke BG che to amen thanai po bang ke torchlight bang thanu dai gente lasi lahai ke BG che tu mamen kang than longle pota kang than trading license kang than lahai ge tumge kisi ben sing than bo lasi lahai kisi a symbol ken ke hello la ke BG che to amen kang than na pen ke non na 26 January non la vote ke jogani bang ke oh 26 April non la vote ke jogani bang ke la so kisi ben bang se abang putin sa me la so pudum pul phan pi dong mir phan kang tip ja pornang le tang lai lo anda ke haji phan kwan ning kit ni tum ke haji phangen ning thek long binong sini karbing long arap nang le tum social media ke lang ben check long nang le tum nilip rong khang karbing long NC Hill west karbing lang tum birta en lap tami ke dam si pachetang ni arni bang joining pini BJP le pen congress tum rong lu doi kan te atung hala duplicate runo doi ben sela tum rong so phan ke bai lok mati la non rong so phan ke ron ara runo doi ke lage duplicate lage runo doi long ge runo doi ke central scheme era central scheme long le ku pusu runo doi a page long le pudum phul ke to tan la ke rat phana pa chong thui la phana pa cho bai binong lo la si la hai alam ni tum election commission of India la pen ke la hai model code of conduct a karkana po ni tum pale bom lo la so model code of conduct karkan pen po sela CM tuliram long hang phana soko sentis pale lo la pen aku non he jong hala socheng thenta constituency long IM lo bodi kachirong PP ha IM lo kachirong PP la tala public speech ke nije mati la BJP bana bahari phana ke khan lam nai la ta soko sentis pale lo la phanta Kapan non dolang, soko sontes pali, IMP ke cekrong, non la MP candidate cekrong, hala, omorsing tisu mata, helmet ani kan si badreli kan ta, masih lason dolang, lapen no runo do scheme portani tum election commission of India pali ji, lai lam mutha, lapen non la upcoming election hu BJP atau ma candidate omorsing tisu hanjong se disqualified dan bulodang dedi, la ke tum PHLC phanang koi nang ni, la ke la BJP atum hala non ke ther ke ha batum la rat phan ke chong thuita batum hala tum sa dai che nai, hala tum ke claim thap posimo disqualified dan pustame la ke la tum hana dai che nai, lai lo